Salom perpulungen ni Tuhan, meriah ukurta, banci ka kita jumpa mulihi i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Pengharapen kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Aminna pe seh nge segenduari langa kita banci pulung i tengah-tengah rumah pertoton bage pe i bas sektorta, tapi keriahen ukurta, keleng ateta sada ras si debanna la pernah urak. E maka mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 348, siendeken kari bagian si pemena ras si peteluken. Mari ras kita rende alu ngikuti iringen musik enda. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ermeriah ukur, Tuhan, aminna kugapa pe situasi kegeluhen kami, tetap igejap kami lias ateNdu man kami. Em si erbahanca malem ate kami, meriah ukur kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bapa, arah PJJ kami minggu enda, ate kami ngorati kataNdu, rikutken bahan si enggo isikapken gerejaNdu GBKP. E maka Tuhan, hadir Kam i bas tengah-tengah keluarga-keluarga kami kerina, ngerana Kam man kami pribadi lepas pribadi, gelah arah kataNdu si kari ioge ras iorati kami pe nambahi gegeh kiniteken kami. Terlebih-lebih ieteh kami tanggung jawab kami selaku kalak Kristen, e me ersembah alu mehuli. Tuhan, ngerana Kam man kami kerina, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari rende ka kita sekali nari, ope sialoken Kata Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken, 302. Ku bas pengogen Kata Dibata si jadi dasar renungen perpulungen jabu-jabunta, mari sibuka pustakanta, Padan si Ndekah, Kitab Imamat, Imamat 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh 3. Bagenda katana. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambing. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, arus mpersembahken si mejilena. Jadi kita ngerana kerna persembahen. Adina sievaluasi kerna persembahen, kerna nehken persembahen i bas tengah-tengah perpulungenta GBKP, kami lebe secara pribadi selaku pandita si enggo ngelai lebih dari 20 tahun i bas GBKP enda, melala nge iidah perkembangen si mehuli i bas ngawan perpulungen nehken persembahen, baik secara kuantitas bage pe kualitas. Jadi, meriah nge ukurta ngataken bujur kita man Tuhan i bas si enda. Amin bage gia, tetap nge enda lit denga si man pekenan i bas kita nehken persembahen enda. E maka alu bage perpulungen ni Tuhan, bahan PJJ-nta enda kari banci mengingatkan kita kembali, njemba kita uga kita ersembah alu mehuli. Adina sinen i bas kitab Imamat enda, secara umum kitab Imamat isina kerna aturen-aturen i bas nehken persembahen, bage pe upacara-upacara keagaman kalak Israel, bage pe dahin-dahin imam i bas nehken, ndalanken upacara keagaman e. Pasal pertama, i bas kitab Imamat enda, mis kita jumpa kerna uga kin nehken persembahen. Konteks Israel i bas nehken persembahen e me ia mpersembahken ulih jumana, bage pe asuh-asuhen si iasuhina, e me si jadi bahan persembahenna. Jadi menarik kal sidah i jenda, erlebuh Tuhan man Musa, tupung si Musa lit i bas Kemah Perjumpan, e maka isingetken Tuhan man Musa kerna aturen-aturen nehken persembahen gelah banci ipatuhi kalak Israel kerina. Nina Tuhan, ise atena mpersembahken persembahen asuh-asuhen, banci ipersembahkenna, e me lembu, biri-biri, ntah kambing, enda rikutken kecibal kiniliten umat Israel tupung e. E maka perpulungen ni Tuhan cukup menarik. Tuhan merentahken, mereken aturen-aturen kerna ersembah enda ndai, tujuanna kai? Gelah kerina kalak Israel alu mehamat, alu ratur, mehuli nehken persembahen man Dibata. Adina i bas nehken persembahen man Dibata, secara keseluruhen kitab Imamat, lit 38 kali aturen-aturen kerna ersembah iperentahken Dibata secara langsung man Musa ku tengah-tengah kalak Israel. E ertina, Makana i bas nehken persembahen, Tuhan sangat menuntut kesungguhan umatnya i bas nehken persembahen. Ya. Ketika Allah menetapkan aturen-aturen tata cara nehken persembahan, ketika Allah memerintahkan umatnya mempersembahkan persembahan, itu berarti Allah sedang memperkenankan umatnya menyenangkan hatinya. Jadi enda teologia si cukup mbages, ketika Allah memerintahkan umatnya memberikan persembahan, itu berarti Allah sedang memperkenankan umatnya untuk menyenangkan hati Tuhan. Arah teologia persembahan enda ndai banci sicek. I bas kita ersembah kidekah enda, motivasi kita ersembah kidekah enda kai? Apakah untuk menaikkan prestise bage pe status sosialta i tengah-tengah perpulungen? Ataukah keinginan untuk menyenangkan Tuhan? Idealna e me, setiap kali kita memberikan ucapan syukur kepada Tuhan, di dalam hati kita tersirat bahwa kita sedang menyenangkan hati Tuhan. Enda me si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Bage pe perpulungen ni Tuhan, i bas ndai Dibata mereken aturen guna nehken persembahen. E berarti Tuhan tidak mau umatnya sembrono, semena-mena, rate-ate i bas nehken persembahen. Allah menuntut keteraturan. Sebab i bas nehken persembahen enda labo rikutken selera kita, keinginan kita, tetapi kita tunduk kepada aturan-aturan yang ditetapkan oleh Tuhan. I bas konteks gerejanta, i bas paksa genduari enda, e me, uga kin aturen-aturen si enggo isikapken gerejanta GBKP i bas nehken persembahen. Bagi sieteh kerina, tata gerejanta pe ncidahken aturen-aturen kerna nehken persembahen, ngawan perpulungen nehken persembahen i bas kerina ibadah-ibadah, ngawan perpulungen nehken persembahen persepuluhen. Kita idilo nehken persembahen kerja rani, nehken persembahen pengataken bujur. Endakah aturen-aturen si itetapken i bas tengah-tengah gerejanta ras kita amini, ini adalah aturan-aturan ersembah si itetapken Tuhan i bas tengah-tengah gerejanta. Perpulungen ni Tuhan, kai kin palasna makana Tuhan ngaturken gelah kerina kalak Israel ratur i bas nehken persembahen? Palasna e me, i bas konteks Israel, Tuhan enggo milih kalak Israel jadi bangsana. Tuhan namaken kalak Israel nggeluh i taneh Kanaan. IberekenNa ulih taneh e, ulih si mehuli. Apakah e sinuan-sinuan bage pe asuh-asuhen. E makana kalak Israel harus nginget makana kegeluhenna sebagai bangsa pilihen itempatken Dibata i bas taneh Kanaan, ibereken ulih taneh si mehuli, enda erdandanken lias ate Tuhan man bangsa Israel, ras lias ate enda irespon alu nehken persembahen pengataken bujur. E maka kita kalak Kristen, kai kin palasna kita nehken persembahen? I bas kita nehken persembahen, labo siakap enda merupaken sada paksaan. Utang dalam arti bagi utang kredit i darat ah. Kai kin palasna kita nehken persembahen? Kita lebe enggo ipilih Dibata jadi bangsa pilihenNa. Adina kalak Israel nehken persembahen kurban bakaren, apakah lembu, biri-biri, kambing ras si debanna, tapi persembahen si meganjangna, persembahen kurban si terakhir, e me Yesus Kristus selaku Anak Biri-biri Dibata, enda enggo mpersembahken diriNa guna keselamatenta. Jadi, em palasna kita ersembah selaku kalak Kristen, selaku bangsa pilihen Tuhan. Bage pe sigejapken erbage-bage pasu-pasu Tuhan ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Ia, pasu-pasu enda la seri kerina. Si seri e me, Kristus enggo mate, enggo mpersembahken diriNa, Ia Anak Biri-biri Dibata, janah Ia berkorban man kerina kita si tek man baNa, e seri kerina. Tapi lit ka nge perbedaan-perbedaan i bas kita ngaloken pasu-pasu Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda kita banci nggejapkenca pribadi lepas pribadi. Erkite-kiteken si perpulungen ni Tuhan, enggo sigejapken pasu-pasu Tuhan i bas tengah-tengah geluhta, pasu-pasu si luar biasa. E maka kita pe labo banci rate-ate i bas nehken persembahen. Mari sihitung, kita hitung berkat-berkat Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab megati ka nge adina siidah i bas nehken persembahen, melala denga kal ngawan perpulungen GBKP memakai sistem keseragaman. Perpuluhen pe bage. Ia, idahna bapa si A 100.000. E maka ia pe 100.000, sada pe 100.000. Ia berpikir, "Oh, kepeken persembahen persepuluhen enda 100.000 pe enggo cukup." E konsep si salah. I bas kita nehken persembahen, kita melihat, menghitung, merasakan berkat-berkat Tuhan i bas tengah-tengah geluhta, lain-lain kerinana. E maka i bas kita nehken persembahen pe labo seragam. Adina kin i bas durung-durung ah, seragam 5.000 ntah pe seragam 10.000, bahkan lit ka seragam 2.000. Iya, mari hitung. Mari rasakan. Mari lihat berkat-berkat Tuhan, em si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Perpulungen ni Tuhan, Dibata mindo i bas kita nehken persembahen, sipersembahken persembahen si mejilena, si mehulina, labo pingpingna, labo iba-iba, labo gelah enggo lit. Tetapi memang kita mempersiapkan persembahen si mejilena. Siakap pe mejile, iakap Dibata pe mejile. Alu bage, la kita meros, la jelma jadi pertimbangen i bas kita nehken persembahen, tapi pertimbangenta e me kinihamatenta nandangi Dibata i bas kita nehken persembahen e. E maka, adina ngerana kita kerna persembahkenlah si mejilena nina, e berarti e si mehulina, la lit cacat celana, bage pe arah pusuh si bersih, pusuh si mehuli, labo terpaksa. Erdandanken merasa terpaksa. Jadi, i bas si enda, perpulungen ni Tuhan, ketika berbicara soal mejile, tidak hanya berbicara tentang kuantitas ntahna pe jumlah, tapi juga adalah kualitas, kualitas hati, kualitas iman kita, kualitas refleksi-refleksi kita atas kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, e me si ikataken kita persembahen si mejilena. Janah i bas kita nehken persembahen enda pe, terus kita melatih diri kita, melatih iman kita. Jangan merasa puas. Sebab lit ka nge enda pengalamen iidah kami, sekalak anak sekolah minggu, setiap kali ia berkat ku gereja, ipindona persembahen man nandena. Nina, "Mak, saya mau berangkat ke gereja, mintalah persembahen." Kai nina nandena, "Cari aja di situ, di dompet mama, dompet yang tempat belanja itu, cari yang paling kecil. Itu jadi persembahan." Iya. Minggu si reh pe bage ka. Reh anakna ndai mindo kolekte, mindo persembahen. Nina, "Itu ambil di dompet mama, yang paling kecil ambil ya." Em setiap minggu ikatakenna man anakna, e maka ketika anak enda ndai pe dewasa, labo ietehna persembahen si mehuli. Ietehna e me persembahen adalah mata uang terkecil. E maka kita pe perlu silatih kedewasaan iman kita i bas ersembah. Labo si gedarami si kitikna, tapi hitung berkat-berkat Tuhan. Enda me si penting i bas tengah-tengah kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas situasi si genduari enda, perpulungen ni Tuhan. Uga kita tetap ngasup mpersembahken persembahen si mejilena. I tengah-tengah pandemi corona enda, melala kal sigejapken kesuliten-kesuliten secara ekonomi, penurunen-penurunen income, sebahagian teman-temanta lang sebahagian stabil nge enda. Bage pe peribadahen kita pe ilakoken i bas tengah-tengah jabu-jabunta. I bas situasi si enda, apakah kita berhenti ersembah? Ntah ngkurangi kuantitas, kualitas persembahenta? Atau bahkan sama sekali lit ka nge perpulungen persembahen-persembahen ningen je, situasinta pe genduari sulit? Apakah ketika situasinta sulit, iman kita nehken persembahen pe menjadi berhenti, ntahna pe semakin menurun? Kembali, persembahen si mejilena, e me rikutken perenungan kita, seberapa baik Tuhan itu dalam hidup kita. Seberapa besar berkat-berkat Tuhan yang Tuhan berikan kepada kita. Khususnya kita mengingat pengorbanan Anak Domba Allah, Yesus Kristus, yang sudah mati demi keselamatan kita. Enda me palasta ersembah perpulungen ni Tuhan. E maka sipedauhlah i bas kita nari jungut-jungut i bas nehken persembahen, ntah pe melirik kiri kanan, asa kai ibereken kap temanku, asa kai ibereken bapa si anu ah. Tapi kembali, sicek, hitung, lihat, rasakan berkat-berkat Tuhan dalam hidup kita. Arah kita ngaloken Kata Dibata enda, sipeteruh ukurta, sipegejap-gejapken, sirenungken Kata enda ndai, gelah nambahi kepentarenta i bas kita ersembah man Tuhan. Bagenda me perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda. Kata enda enggo me megati kal sibegi, Enggo siangka kerina, e maka sitambahi ka kengasupenta guna ndalanken kata enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Siterusken kari i bas jabunta sekalak-sekalak berdiskusi. Rikutken penungkunen si lit i bas buku PJJ-nta. Mari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-Endenta nomor 450, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Mari siikuti musik enda. Ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton syafaat. Ertoto kita. O Dibata kami, Kam Tuhan si ngerajai kegeluhen kami, si enggo mereken perentah aturen-aturen i bas nehken persembahen. GerejaNdu GBKP enggo mengimplementasiken kataNdu enda ndai i bas menetapken aturen-aturen i bas nehken persembahen. I bas si enda pe kerina Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu. Sampati kami, gelah kami erpengue nandangi kataNdu e. Sampati kerina perpulungen GBKP, gelah i bas kerina pendahin-pendahin perpulungenNdu Tuhan, tetap Kam si masu-masu kami kerina. IcidahkenNdu kiniulin-kiniulinNdu, pemere-pemereNdu man kami. Bage pe kami kerina ngawan perpulungenNdu, ngasup kami ersembah dingen ngendesken persembahen si mejilena si lit i bas kami. Tuhan, sampati kami ndalanken kataNdu enda. Persembahen pengataken bujur kami pe enggo ipepulung kami. Iendesken kami enda man baNdu, Tuhan, tanda kehamaten kami man baNdu. Bage pe, alokenndulah persembahen kami. Cidahken kiniulinNdu man kerina perpulungenNdu. Bapa, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kerina perpulungenNdu, khususna perpulungenNdu i bas Runggun Pasar Pitu enda. Ertoto kami nandangi kekelengen kami si sangana sakit paksa enda. Itotoken kami Bibi Nande Erik, sektor Kenanga, i ja ia enggo ndalani kemoterapi piga-piga kali, janah kondisina sangana down i bas paksa enda. Tuhan, sampati kekelengen kami enda. Cidahken perkuah ateNdu. Bereken kesehaten, semangat man kekelengen kami enda. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Nande Roni beru Simatupang. Ia pe ndalani terapi i bas sakit kanker si alamina. I bas si enda pe Tuhan, tehndu kap kondisi kekelengen kami enda. Kerina tahapen-tahapen kemo enggo ilaluina. Tuhan, bereken semangat gegeh man bana. Kuasa kesembuhen si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu si mungkin lit i bas keadaan sakit paksa enda. Bapa, Kam si mpegegehi ia, negu-negu ia, cikep ia Tuhan, gelah ola ia celus i bas sakit penakit si sangana ialakenna. Iteme kami alu dem kiniteken penampat si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kondisi i bas tengah-tengah bangsa kami, doni enda secara menyeluruh. I ja Tuhan, kami lit denga i bas iketen pandemik virus corona. Tuhu-tuhu mbelin pengharapen kami, o Bapa. Pandemi enda berlalu i bas kami nari. E maka mindo kami, cidahken kuasaNdu, Bapa. Bereken kepentaren man pemerintah kami, ketegasen-ketegasen i bas kerina stakeholder pemerintah kami, gelah banci radu ras kami memperkecil penyebaren virus enda. I tengah-tengah konteks Indonesia si sangana berpuasa dan menjelang Idul Fitri, rikutken tradisi kami sedekah enda, teman-teman kami enda ngelakoken mudik. Aturen i bas pemerintah kami ngelarang mudik. Tapi lit denga nge teman-teman kami si langa ikut i bas aturen enda. Tuhan, Kam erdahin i bas pusuh peratenna kerina, gelah ngasup ia ngidah aturen enda guna kebaiken kami bersama kerinana. Tuhan, kami pe kerina warga Indonesia, khususna anak-anakNdu, perpulungenNdu, sampati kami, Tuhan, gelah arah kerina gaya hidup kami, pola hidup kami, banci kami memperkecil penyebaran virus enda. Bapa, mekuah min ateNdu nandangi kami, enggo latih kal iakap kami, Tuhan. Sampati kami. Bage pe ertoto kami, o Bapa, kerna kegeluhen gerejaNdu. I bas situasi enda, asa gegeh kengasupen kami. GerejaNdu tetap ersura-sura mengimplementasiken bentuk-bentuk pelayanan, khususna i bas paksa enda via online. I bas si enda pe Tuhan, urapindu kerina upaya-upaya si lakoken gerejaNdu, gelah kami banci mpermagani perpulungenNdu, aminna pe kami la pulung i gereja ntah i bas perpulungen jabu-jabu ras persekutuan si debanna. Ras pe Tuhan, perpulungenNdu ngasup ngidah maka genduari enda tuhu-tuhu idilo kami, ipindo kemandirian kami guna beribadah mpermuliaken Kam. Kebebasen lit kerina i bas kami, Tuhan. I bas si enda kerina sampati kami, gelah pilihen kami hanya mempermuliakan Tuhan sepanjang hidup kami. Enda me pertoton kami, o Bapa, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan. Mari ras-ras kita melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me bahan perpulungen jabu-jabunta, kebaktian PJJ-nta i bas minggu enda. Jumpa ka kita minggu si reh.